Hi, hi. One, two, one, two, one, two. One. One, two, one, two, one, two. Right, right, right. Ngkai are e nang nako kaain te, mena, te holiday. Starting. 4 jersey. Now I'm in the counter. Come on, when are we going to get Reforge? Recycle. Scrap it out. Mai te load here. Let's use some premium tech. I nanon au tai ni maroro. Time to roll out. Enemy armor is damaged. Penetration. That one didn't go through. Enemy armor is hit. We've lost a track. We're stuck here. Enemy armor is damaged. We've damaged them. We've damaged them. Enemy armor is damaged. Enemy armor is damaged. Enemy vehicle destroyed. Te issues. Ti a baireia. fuoco. Carro nemico danneggiato. Cingolo colpito. Bel colpo. 装甲貫通。砲身がやられた。これじゃ弾がどこに飛んでいくか分かりませんよ。2体が破損したらしい。当たったぞ。やられた。Бой начинается. 撃。Nice shot! We've just dinged them! Enemy armor is damaged. One of our gas tanks ruptured. Gotcha. We're done for. Get out! Ngkana tera ae I kainnanoia tao I tangiria n damage ke XP. This is the tank I always go to. Greo. It's the best tank. Tikiraoi ana mobility. Befehlung! Feindliche Panzerung. Eine unserer Ketten wurde getroffen. Eine unserer Ketten ist zerstört. Wir sitzen fest. Kette wieder funktionstüchtig. Los geht's. Wirkungstreffer. Volltreffer! Er ging glatt durch. Der Motor hat keine Leistung mehr. Wir haben sie böse erwischt. Der ging glatt durch. Kette wurde getroffen. Sie kann jeden Moment reißen. Wir haben sie voll erwischt. Wir haben sie voll erwischt. tank, the French T8 heavy tank.